Siman pasá djarason e elekshon, manera nos tur sa. E resultado di elekshon aki tin prosesonan ku bo tin enkaminá pa validá e resultado di elekshon. Kiko a sosodé ku a skohe pasobra dia promé di yanüari último ei e kieswet a kambia, tin sierto adaptashonnan den e kieswet. Kiko esei ta enserá? Ta nifiká ku e dia di elekshon bo ta duna un resultado eigenlijk preliminar, anto ègt preliminar, kaminda bo ta duna un resultado ongeveer di e kantidat di votonan bálido pa partido. E siguiente dia ta bin un otro grupo ku nos ta yama esei un parti centrale telling. Dus bo ta haña e dia di elekshon ta desentral. Ke men di na tur urna esun ku ta responsabel pa konteo di voto ta konta e votonan gròf, pero e votonan despues bo ta tur voto ta bin òf tur stembiljet ta bin na un bureau of un oficina, einanan tur voto ta wordo conta di nobo y e check riba validez, ke ta blanco of ke conta of e no ta conta. Esey a tuma lugar dia dieseis di maart. Dia dieseis di maart a duna orei un resultado preliminar atrobe, ke mi esun prome dia diesinku tabata preliminar pero ta bai pa kantidat di voto pa partido, esun di djamas ta bai pa un resultado preliminar e duna pa partido plus tambe pa kandidato. Despues di esei, kiko ta sosodé? Ta bai revisá tur kos un bia mas riba papel. E men bo a mira tur e votonan, bo ta kontrolá tur kos un biaha, pero bo tin yena diferente formulario. Ora di yena e formularionan ei tambe por tin sierto kosnan foutnan, laga bisa, atministrativo ku ta tuma lugá. Eseinan tambe a puru moe korigí tur, anto a base di ora kaba korigí tur kos, awe ta e dia pa bo stipulá resultado ofisial di elekshon. P'esei nos nan ta yam'é tambe un openbare zitting. Nos a stipulá e resultado di elekshon, anto a base di loke nos a stipulá e partidonan a haña sa awe definitivamente esaki ta e kandidat di votonan pa partido i tambe kandidat di asientonan i el a bira na tres asiento pa Partido Demokrat, tres asiento pa partido UPB, dos asiento pa partido MPB i un asiento pa partido M 21. Esei ta e repartishon di nuebe.